Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini kami dari Erlan Channel telah menerima surat cinta dari Google. Ma surat cinta tadi nyo? Ah, ya lah, cuma kecil bang bohong wak tu. Ah, tu nyo. Ko nyo, guys. Mantap. Ko nyo, guys. Surat cinta dari Google. Alhamdulillah, alhamdulillah, guys. Itu apa itu? Itu, ini surat cinta dari Google itu. Jangan jadi artis, lah, jadi artis. Jadi artis Erlan Channel lah. Pandi mulai dari mulai. Alah siap syuting. Apa itu artis? Woi, sinyal, sinyal. Lanjut, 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 lanjut. Dengan adanya surat cinta dari Google, tidak lupa kami sebagai kru Erlan Channel dan pemain berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Taala yang telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya. Rahmat dan karunia-Nya. Kepada kita semua sehingga perjalanan Erlan Channel menjadi lancar dan support oleh teman-teman semua. Ya, mantap. Terima kasih banyak kepada seluruh pihak yang telah mendukung, baik dari ma-ma salah, yang dari ma-ma salah, yang jauh dan yang dekat. Masyarakat. Terutama sekali kepada masyarakat Erlan dan seterusnya kepada masyarakat Barum-Barum Belantai. Erlan Channel memulai perjalanan ini dari nol gadang, ketua. Itu hanya bermodal nekat. Modal nekat. Bermodal nekat itu Alhamdulillah, istilahnya. Dengan modal nekat, alhamdulillah, dengan modal nekat. Kami seka ini ya. Jadi, dari kamera HP sampai ka acting langak-langak ndak jaleh tu doh. Jadi, actingnyo baru kaku-kaku. Sampai model kini ko, kami masih terus belajar dan belajar, belajar, belajar. Jadi, intinya, apapun yang ingin dilakukan, intinya kemauan dan perbuatan. Itu. Mantap. Jadi, kalau ada kemauan, tak ada perbuatan, tak jadi doh. Jadi, kami di sini bukan sombong, bukan. Cuman ingin mengetahui kepada seluruh, kalau ada yang lain-lain ingin melakukan kegiatan yang seperti kami, yang positif atau yang lain-lain lah. Jangan tanggung-tanggung. Yang jelas, laksanakan saja dulu. Jangan dipikir terlalu panjang. Yang jelas, berjalan, berjalan. Nanti ada aja tuh. Ado, ado, abe ko malas. Cocok tu, mantap tu. Di mana ada jalan, situ ada kemauan. Di mana Alah, baso-baso Indonesia Raya lah. Ah, jan lupo lo lah. Awak kini kan dari awal awak kompak, jan sampai beko channel ko lah gadang malah pacah lo. Ah. Erlan Channel satu, tetap Erlan Channel selanjutnya satu juga. Ah, sekali lagi, untuk pesan dari kami untuk para kreator-kreator lain dari YouTube-YouTube yang lain, marilah kita sama-sama membangun channel kita. Saling tekan tombol like, subscribe, kalau bisa komen, komen sebanyak-banyaknya. Mana tahu besok-besok lo trending Erlan Channel ya. Amin. Film Tojik, film Tojik. Sandalnya meluncur, guys. Tunggu, sebentar lagi ada film yang akan lebih agak wah lah begitu. Bukan ele. Bukan ele, wah, wah, wah. Ah, bang, ketua tutup dah nak. Ah, baiklah, kami dari segenap seluruh kru Erlan Channel, tadi telah dibuka oleh abang kita, Abang Edi. Beliau sudah menyampaikan ucapan terima kasih. Sekarang video ini sebenarnya adalah wujud dari rasa terima kasih kita kepada Allah karena channel ini sudah bisa diakui oleh YouTube. Nah, dak itu ketua anak yo. Ah, jadi pasan untuk awak sebenarnya adalah, terkenallah dengan cara yang tidak kriminal atau tidak membuat konten-konten yang asusila atau apa. Jadi kami pun Erlan Channel sebenarnya butuh komen. Komen tu berupa nasihat. Ah, jadi nasihat tu adalah membangun. Ah, apapun akan kami terima. Kalau menurut kami itu salah, akan kami akui salah. Kalau itu sarannya bagus, mungkin akan kami terima sarannya. Boleh seluruh penggemar Erlan Channel, boleh silahkan komen di film-film kami, nanti ada saran, ada apa, pasti kami ikuti kalau itu berguna untuk kebaikan kita bersama. Mungkin mengucapkan terima kasih sadonyo. Kalau untuk penutupnyo, semoga Airline Channel tetap berjaya, tetap selalu maju, kompak, dan juga bisa menginspirasi untuk pemuda-pemuda lainnyo. Hanya itu dari kami nyo. Sip, sip, mantap, mantap, mantap. Alah, kan? Alah. Nah. Ah, waktu tu lai. Ya, betul lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ituang lah tu, ituang lah tu, biar nampak kompak tu ah. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Salah. Salah, sorang nyabuik. Sorang awak dulu. Ulang liak, ulang liak. Ulang liak, tahu, tahu. Ulang liak. Satu, dua, tiga, action. Airline, mantap.